ang ana mano kichapon bethan musungya an betkaban chao ang tormatei o side chotor ajarong no ang ana mano sachung operation kharikumo ang o side chotor ajar no jeskapon chamung tangi puno ang hospital tlangai ana mano operation kharikumo ang seraing timase ang tor khangke hamdikumo ang serai bagi sya hanya asugun nyai matongu ana ambagai ang sal brum brum no makabo ang tai an school logo bo kaham ga thangmalia ana mang wan sugui matongu kabu yo palia mokoli muktisi kokliala kamang an kukiyo mapolia ang mo mapolia bathagi matongkha ang tor matei rang kengma aji oi ana mana hamdikumu agile bunyi nukungu se khanao omti hai amarong no thuyu hunjagai an kabalo jangna nankha norong semen chine lukro norong no ba sirjak ba sidi ana mano lukro ang nong yak rumun khulum jago ana mano ekban ba siri de ang tor khangka samung tangi suiri nai ana ma hamya no ekbar no operation khai hamdir de lukro Doktor sai rohoro ano ang thujinai hnainai ang tai bajliya pho ano rugi operation khaya ka ang thujinai an bumung rosunti de bruma tai an paran bumung ke lahar sobda para ka ang ano operation khadi mani mas kaisa kai tongkha balokha rang kringai sai choto saja sane tongoi rang kringa ang khajeng mai tak phano am bagai ano ang suba su san bai lukorong no an to sai rohoka doctor thujinai hnai ang an obusarong bahagi yakari thanani an obusanai thong no ang khibai thina musungya hamnan keba ani rang krei ani mai busai miya ko asa ramai thangka ang omon jartei maise miya lumang tongko roboni to korma kha mukitamo kun phana ang busai miya tamrugi asai miya acha omon jartei sinin bebok no soi nos tong thanga na thibon nangna sarbo kamte omai koche tong yang oro korma kaisa tongo yang tasa tabungna nai tongkha duita tongo ba mama duita tong agi khinin sori ekdom kaham no na kaham na bahai ki seng pula obos operation khanya nangai na oma hayang takase tongo na obo operation khai ke thuisuk china confirm serika hain sau miyo doctor sau confirm khaise ro nang operation dar khadi khaya ke thui thangon hne mo koi mas kham hai 4 mas kai tong sir operation khadi hin ma na rang krin bagi asuk dugi tong hatas bahai ki seng ka sai khnar gari pulyan thekada pulya ors ko yasku sikon chawo se kula thayo golo khor budul koto duita angkha biawo ngai yang bithiro bogla kha joto jagan thangla kesang gol kha yang ye thek ma yang thangka yang kun kula ang yaw phanta ga haita haken doctor ro thangla kya sung doctor ro thanglai pe ke operation ro khadin sagata boro o jibi thangmani pathor tongo thui hame ko thumro ko nenge sung khaimi ang soiri phirok ma hagya koite jaga norok naijagai operation khadin chajaka sung jibi bo sajaka ang tabu ko miya edisi thangma bo hakin chawo kumlongo ngete bojaga naijagai operation khadin jaka bisrang manjoro jotan thanda ta gajol rogo joto jaga operation khadin jago na aragot narang mai ani shawano om hayoro doctor kuri hne non mo x-ray podir pod sonography ro khaina ko naibi khena bebang naibi ja kagos bebang to khana suk nai kagos bebang tiar to o 4 mas sakangni soribo ma hai tongmani 4 mas songko to tong chorita se rak thon ta khamai moi bo sai miya hanjiok om ran sai tongan khokti ran sai tong asuk 4 mas nor ki tangai tongkha sa no rang krei no tebe sakang no chini public rok no sana dorgar tongmani blasa jongno ki hesobadi phainai phaidi anamba operation khaye ke ang thichinai ngkini no modo tabu barete ram sugi thang bekrang simsi tongsi blasa ni om haike lukurong no sana rengya media rong no mo haike sahana rengya sia amba gei tabu ma saho kata media rong no agi khe no bia lungui tongo sugyang tong haipe no oma ke public rok bai nukjagai nai jongno chubakra dini sana rengya ta na sana rengya sir tabu khungang ke no rong sabla ma phuno ka ama ke tabu ke ani jetha sahari to haike ta khai haimba gei sika anja thai ko omotero ana mano jama se hamya khalakya chinong no khungo ta ma se hamya khalakya ana mo tam bethana da mo chungja sengwa aman kari rok tong no musungya te ana mano doti hamdi jagwa ji ro motero joto lukorok sungno naine phaji sungno choba phaji chini google pay number kha 8686721152 gonesh debruma
nong phone number hengkang ke 6009412098 nin bung tamo achuk debruma kadang tak debuk song obong kha gotana moharam lahar sodaran parani bukuk rosun ti debor mani nogo borok no ang wasa bo phainai phekya ga phur bu norok chuba khabono kebo account tui chuba kha kebo phaire phekya kebo thumui ro phekya ab bai pula phur bo basa sumai tongmani lori mai tongmani engka rang kisi saman ma bai 10-20 man ma bai borok naijaka norok khana khana tasung kerengbar hospital thanglagya potir potjaga thanglagya bithi chawai tiksa hamka basai man khata binagi himmai tongmani na ar ang bai tam bor bor naijaka ang pholaka thara thangka tei boro ke pholaka tan phake edisiu thangata o koyek 10-20 হাজার বইছো বয়সিন সেকা নিন ববস্থা বভাই অবস্থা তমন কি সাইকিনা দি kisapan himaya পুরা ববসা ক্লাইজাক তমনি না tak taisa ya prisem ka joto loko rok suba ma bayano kete ke sanga ke binabo ate agin gazam video na khan ke busaisi bono bamai matrang thong nok bisingni no busai phatar ma kariwa furu kisapan lori me tongmani tak ke bui asu romna nangle ta khina sudinya ni gang no tep tep la throk sung thangmanka tabuk sudu ni no bohog ni obosangni obo operation khai ki paikhe na asun kasa obo operation khai ke pura thijuk sinai haini chawmiya miya doctor thangma han chaw dar khai pe nin mo hone nongna bo busurok thangno obo operation khai ni bahairok koite jaga malai ne khenaro yang edisi rok bebak jagan thangmani 60-70,000 thane hin chaw operation khai ni operation khanyan bagai tabuk 60-70,000 hapka angko man kangge che ni nombo khlaisi man keta amo 60-70,000 ta ya phatong ko to khana sonin thangai ni khanya ang hamui mano ke nang owa 60-70,000 man kangke tai thunyak si wanan li ta heda busabui bo ma tong sinai inko 60-70,000 bagai se tabo busabai bo yakari ma thangnani obhai obostha 4 mas na singkangke norok nani sidi o 60-70,000 bagai khlaijak maiya inge tabo ramte norok nugun manka ramte te ram soka ko 60-70,000 chungsu baire khangke bo operation khaikengke borok no buma busa saka gyake chung toni mano obsuk jorale chung khlaiman layo ke chung jotono phaine philaina kobongmo bodol tongmla sin buma bodol tongo sikla bodol tongo nor jodi nugui tong hangke nong bazar norok rang khangai nong elakar rang khangai kisar horjadi inko orok phaire phaidi do nor bono nai pheitei oni jagar tir rohaya oi nor kisa phaine phedi chung angke o busa naithok yang kisapon phungla bin bagisi ma phayo o sarai naithok umsuk sarai rongna ang buma ba kisapon sakana musungjakya ang oni jagarako nongmani buma krei ekdom kungti phaijak pen ma kanja omaike maima saya siri khoi kap marok chung nugo manai sani kap marok go sarai rokni sakao ba haitang thung buma tongkho bono 60-70,000 ba chung roi chuba laine oborokno saka glak na ang musungmani ta ang musungma medo khlaiman ya ke chung jotano pal ke borokno chuba oinai hamroi buma busa naithok ke tonlaino obosani tinin norong thani koimani rang 60-70,000 bache ani bai thunyan night ma tongkha rang ase ko babong ma bai sin khongo choliya bai abon norok subai kan bai tis thujinai abon ekdin sajan norok subai ka rang komong jagai subai han kan banyo kuthino bai an jotono tisawan lukurok jotono rang kya subai bai gan banyo 60-70,000 bache sung thunyan night tongkha ani bai ase ka gongko tongkha sung babong suka nai sin kuspa nai jang kriketai nogo hai bisina pok sung thujing hanen khiklai ma tongkha norok chuba khese chuba jaksinai lukurok jotono kya chuba bai gedan bani bagai busa mangni chikon botangka busana yakari galanga sung tangkha nai bono busa hai bunya klai thangbai ana lukurok nang na sung kobogang an bani kya chuba suru baji khazan takhura bukhra ani ko kisa khana badi rangsang ni takhuk song an busa salama sabre mang tomne masa taw thinyas nai tongkha nor kisa 60-70 phana anu suba bage rang khosba koroi an busana nai malia nor kisa koina anu khairogoi an busana khairogoi nor kisa rang suba baja jade sung to palmalia mo hanyo an busani washman thije ya cinta nangai ang se thinya nai tongha khazan takhura bukhra nor khairo khaba anu kisa rang suba badi jotono rang sang takhuk song an busa sore hamya bo kaham ko saimalia kok sanaka bakha khali jagai bakamiling malang jago saimalia takhura bukhra nor kisan busana basiro bagera de doctor najakmani thainan hanian busana saire horo abon theke ang ha homa kalia gun phano saisimalia ang
an busa mo hayeng tongka nani masa pano mak tan bisingo masa mo hay hamya kalai tongka beri masan bisingo ang kun fan palbo malia habu makapi ya hay nogo tongo nogo matong ya hay ang hay sonya hay jing tong siwo ang kun fan pal malia mo an busa no khalanya tako bukurong nang jotono honorut kaisawo an busa no kisak subo surubadi operation khanya ni 60-70,000 rang nang tongka ang bo khoksa fan yago bo kari ka jatangmani bibak naire bai yo boi pai kang kun fan an bo khoksa malia ang mohayani sabi malia asake ang oboi tongka boni busano thimarok nungmani an busa ta mohayeng tongka ang an busano buthana musung yang yago rang kari tam khanya ang kun sa malia takhorok norok sa ano saiman chenai tinin bag sang lai sinai jotono hambai